Nabi melihat nang paling banyak penghuni surga urang nang pakir. Ngapa pakir ini kada nang diurusi? Kota Madinah tu jebol, kota Madinah tu nah. Datang adalah sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf. Gempar, jebol kota Madinah, debu, kebanyakan adalah unta, kuda, segala macam di sana. Ternyata perlengkapan semua nang ada itu diserahkan, dihadiahkan oleh Abdurrahman bin Auf. Keluar Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau melihat di lubang, ada kejadian apa, kata beliau, gemuruh kejadian di Madinah. Diberitahu pada ketika itu kepada Sayyidatuna Aisyah bahwasanya Abdurrahman bin Auf lengkap dengan kendaraannya, 700 kendaraan yang dibawa oleh beliau, ternyata semuanya tu disedekahkan, diberiakan oleh sidin. Ija Aisyah, Rasulullah pernah bersabda, Abdurrahman bin Auf yadkhulul jannah habwan, masuk surga dalam keadaan habwan. Kenapa? Karena banyak kaina nang dihisab, tapi sidin mesti sudah masuk surga, tapi agak terlambat sedikit. Kenapa? Kebanyakan dihisab. Nang miskin-miskin ini napa nang dihisab? Handak dihitung harta kada dihitung-hitung. Baju sabubutingannya mainjam ha pulang. Nah, apa dicarii ke rumah sidin kadada, halu sabuting lawan panyambalan. Napa nang dihisab? Kada dihitung-hitung. Nah, urangnya panyambahyang, taat lawan Tuhan, baya banar tak. Aksaru ahlil jannah, dan urang nang miskin ni kabanyakannya. Ada riwayat nang lain, aksaru ahlil jannah al-bulhu. Nang paling banyak penghuni surga al-bulhu, urang nang dianggap buduh oleh urang lain, dianggap rendah oleh urang lain, disepelekan oleh urang lain. Lihat urang-urang di kampung kita tu nah. Kada tapi dihormati urang kada, pada sidin imam belelawasan sidin, tukang ajan belelawasan sidin, cuma karena sidin sakit. Urang kada menghormati kada, datang sidin, datang sadatang-datangnya, bulik sabulik-buliknya, urang kada terlalu menghormati. Kenapa? Karena sidin sakit. Tahulah, tu nang datang nang kaya tadi tu nah, pian kada menghormati, pian kada menyalami, pian kada melayani, sidin maandak sapida, andak ha kaya di bawah pisang tuh. Nah, sudah bamotor, masuk, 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 masuk ke dalam. Wah, ya Allah, baanduk-anduk, kaluar kalau manamui. Udah nang miskin bapadah kada malihat. Mal'unun man akrama bil ghina wa ahana bil faqr. Kalian akan terlaknat menghormati orang yang kaya, namun kalian menyepelekan orang yang fakir. Tahukah kalian yang paling banyak penghuni surga ialah orang yang fakir? Aksaru ahlil jannah al-bulhu, yang dianggap paling banyak masuk surga orang yang dianggap bodoh, nang dilihat rendah dan sepele oleh orang lain. Datang sidin kada dilayan, bapandir sidin kada didengarakan, buliknya sidin kada diperhatiakan, ternyata itu penghuni surga yang paling banyak. Ittala'tu finnar faraitu aksara ahliha an-nisa. Aku lihat aksaru ahliha, faraitu aksaru ahliha itu kalau baca indah. Aksaru ahliha, bermula nang paling banyak penghuni neraka an-nisa'u, habarnya, yaitu perempuan. Kada apa-apa. Bukan berarti kita menyombongkan diri, tapi kenyataannya seperti itu. Ya kah? Ayo kita punya prinsip, ayo punya keyakinan. Dia memang kaya dengan harta, pangkat, dan jabatan yang dia miliki. Nggih. Tapi sidin kada bisa mengaji. Ayo. Berapa lama kekayaan yang dimiliki beliau? Dawamul hal minal muhal, kekalnya perkara tu mustahil. Sidin kaya lagi, sidin punya kekayaan, harta, pangkat, wibawa, pengaruh, nggih, ulang hormat, nggih pun, sampian, inggih. Coba kalau sidin sudah stroke, ada lagi nang pun inggih sampian? Dada lagi sudah. Harta sidin itu adalah hilang, wibawa sidin hilang, lepas sudah kewibawaan sidin. Makanya dikatakan al ilmu wal adab kanzani la yanfadani wasirajani la yutfa'ani. Ilmu dan adab itu dua simpanan yang tidak akan pernah rusak selama-lamanya, dua lampu yang tidak akan pernah padam selama-lamanya. Kalau apa saja disimpan akan rusak, akan hilang, akan sirna, sementara ilmu dan adab yang tidak akan pernah hilang selama-lamanya. Mudah-mudahan semuanya kita, juriat keturunan kita, keluarga besar kita sampai hari kiamat memiliki ilmu dan adab. Ilmu dan adab sirajani la yutfi'ani, dua lampu yang tidak akan pernah padam selama-lamanya. Tuh, sidin dihormati dan berwibawa dan berpengaruh, besar dikenal. Tapi kalau sudah habis harta dan kekayaannya, siapa lagi yang membesarkan dan memuliakan? Adakah orang ziarah ke kematiannya? Adakah orang melayat dengan adalah pada waktu wafatnya? Adakah orang menziarahi kuburnya? Tidak ada. Jadi anak-anakku sekalian, semuanya guru-guru dan ustadz-ustadz yang ada, dia kaya dengan kekayaan yang ia miliki, betul, karena dia berusaha. Dia punya pangkat dan jabatan yang dimiliki mulia karena dia sekolah. Kita kada ada apa-apa, kita mengaji kada apa-apa. Alhamdulillah kita kaya dengan ibadah. Alhamdulillah kita kaya dengan zikir. Alhamdulillah kita kawa melasuakan takwa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai subuh Waqiah Tabarak tabaca tadi sudah, Suratul Fatah sudah dibaca, Suratul Kahfi malam Jumat dibaca, imbah ini pulang hadapi Quran, kada apa-apa kita. Mudahan beduit kita berataan. Nah, paujian. Duit ada, paujune, beribadah ada. Ya Allah ya Karim, kada apa-apa. Jangan merasa, apa ngarannya, jangan merasa kerdil, jangan merasa minder daripada orang lain. Kada apa-apa kita, ya lah. Woi, kam.